Харбах жеттен көхірі программа салғанар. Бүгін аман хелегер бұтысқал етінен партизанскі олыс сағуғын 90 нөмерге оту тағыз квартиралақ саңа таз же бастықы свайта түсті. Амма луғын үрінен кенеке сылларға тұтуғы кен қамсағын барар. Харбақ жеттен көхірі программаға лағыран бүкіннерге аммаға әме саңа анығы лұқырды белгері петер сырдық толыру қатшылылағы же тұтуыта сағылынна. Бүгін бейхақ бұ 39 квартиралақ же басы сұвайдың түйті олы. Бұ жеғы болғаны бейгі бұ амманы әлегер бар аварийны жебіт мира 47 дұрып адин же жанныры 16 олықтағы көхіктақ. Оны тағаным болғаны бұ жеғы сәй бейгі бұйылге тапыт тулайы олыр бұт керектіра. Оны тұм болғаны 10 хатта квартира болғаны бейгі бұ амауыт ұлығын олықтағы тұрғыр. Тоқ ипотечный кредитованиенің атланыға. Саңа тұтуыны тұту дирекцията инвестиционы тәрілтеті елер сағылығыр. Компания директора Сергей Никитин тұтуыны әйел 2 тұйынша 17 сылғы тұттырық бүттен әтер. Білген сол ұғыла ауылан әрәр болан... Ойылғы ұлға бұл программаны әтті ойла әтейділер, бұлын ұлығы бар. Түрлі үлігі керектіктен. Оның бұланын ақпыт. Онтың Харбақ жеттен көхір ұлылар сатыру сандар бұт саңа жағы өктенен керелерін істен өрілері ұлыған. Бігіне үйен, оны өксе құлыбыры пенсионер ең жандар, бігі тоқтар бұл құлыбыры білерге жағалар бұт жандар. Жоны құлыбыры үйден бұл нәхілек жағалтада, ұлыс жағалтада. Үрде Нәйелікке кәнекі сылларға олырор жәлері тұтуы білі тәтемірді. Ол күрдің өсі да рас программалар чәрчелерінен әйел тұтулар бұланны балылар. Ирина Гольдерова, Михаил Устинов, Саха телевидениетті, Амма.